Choose the topic of the shiur that you are about to deliver. For a shiur on the topic you have chosen to record into Rebbe of Nitra Katzrin. At the tone, please record a title for the shiur, and at the end, press 5. At the end of the shiur, you can press 99 to correct the title. ערב שבת חנוכה תשפ"ד שיעור א'. You are being transferred to standby till the start of the shiur. When you're ready to start the shiur, press 5. You are now being transferred to broadcast. To end, hang up. חנוכה, דערמאנען, מ'הייבט אן, פותחין לכבוד אכסניא, על ידי כהניך הקדושים, דער הייליגער הרב קוק זכרונו לברכה, דאס איז די בחינה פון חנוכה, הרב קוק האט געהאט צוויי בחינות פארוואס ער איז געווען בחינת החסד, איינס זאך ווייל ער איז געווען א כהן הגדול מאחיו, און נאך א זאך ווייל בזכותא דארץ ישראל האט ער געקענט דן זיין יעדן איינעם לכף זכות. די ביידע בחינות זענען די בחינות פון חנוכה. חנוכה איז די בחינה פון על ידי כהניך הקדושים. דערפאר קען מען אראפגיין למטה מעשרה, אפילו אזעלכע וואס האבן נישט געקענט האבן א תיקון ביי מתן תורה. אפילו אזעלכע וואס האבן נישט געקענט האבן א תיקון פורים. אבער חנוכה איז געווען נאך שפעטער באחרית הימים, דעמאלטס איז למטה מעשרה, יעדער איינער קען האבן א תיקון. פארוואס? ווייל דעמאלטס איז טאקע דא די בחינה פון על ידי כהניך הקדושים, בזכותא דארץ ישראל קען מען דן זיין יעדן איינעם לכף זכות, און ווי ר' נחמן זאגט אז מען איז דן לכף זכות קען מען אים טאקע העלפן זאל ער האבן א תיקון. ויסודתם בהררי קודש די הייליגע בארדיטשובער וואס נתן עינו בהם גערעדט נעכטן אז דורך דעם וואס דער צדיק קוקט אויף אים, מען קוקט מיט א עין טובה ווי אברהם אבינו, איז הייבט מען אויף דעם ניצוץ, איז אזעלכע בחינת המן וואס קענען טאקע נישט האבן קיין תיקון, מיט דעם וואס מען הייבט אויף דער ניצוץ פגר'ט ער, אבער אזעלכע אפילו ווי אחשורוש וואס השם ישמרינו, ס'איז נישט געווען קיין איד, און האט דאך געקענט האבן א תיקון, איז מען האט אויפגעהויבן דעם ניצוץ איז ער געווארן הפכפך איז ער געווארן נתהפך אינגאנצן, עובר רשעו מתחילתו ועד סופו ווייל ס'איז נישט געווען די אייגענע בחירה, איז אוודאי אידישע קינדער. וואס אידישע קינדער וואס וואס אפילו אכציג פראצענט פון די ערב רב וואס יסודתם בהררי קודש איז אז מען קוקט אויף זיי בעין טובה איז קענען זיי האבן א תיקון, קען מען אראפגיין אפילו למטה מעשרה און קען מעלה זיין ניצוצות הקדושות און נשמות הנדחות חנוכה, און וואס א חנוכה שפעטער קען מען נאך בעסער מעלה זיין, וואס דאס איז דער יסוד וואס מיר האבן שוין גערעדט אסאך מאל. אז פארוואס טאקע, דא אסאך בחינות צו דעם, יסודתם בהררי קודש די הייליגע בארדיטשובער, אבער און דאס איז געבויט אויף איזשביץ און רב צדוק וכו' וכו', קדושת יום טוב הרב קוק, אז די פשט פון דעם איז, אז די, וואס טאקע די פשט אז די גרויסע התגלות אלוקית וואס איז געווען שבועות איז געווען כפה עליהם הר כגיגית, און דווקא פורים וואס איז געווען לכאורה אסאך ווייניגער האט עס געארבעט אסאך בעסער ביז ס'איז געווען קיימו וקיבלו, איז איין פשט איז דא די מדרש מיט תוספות תורה שבכתב און תורה שבעל פה, אבער אפילו אין תוספות איז דאך דא א אנדערע בחינה אויכעט, נאר די פשט פון דעם איז, ווייל וויבאלד וויבאלד ווי ווי ס'ווערט טאקע די התגלות איז געווען קלענער, איז טאקע איין בחינה איז דא אין דעם אויכעט, ווייל וויבאלד ווען ס'איז ווען ס'איז התגלות אלוקית, איז טראכט מען אז שפעטער גייט מען צוריק איז עולם כמנהגו נוהג און ס'איז גארנישט, ס'ווענדט זיך איך ארבעטן וועל איך מאכן געלט און וויפיל כ'טון השתדלות. אבער דווקא דעמאלטס איז געווען ראו כלתי הארץ, וואס אויף דעם שטייט אין פסוק אז דאס איז נאך אסאך מער פון פסח, ווייל דאס אז ס'איז בדרך הטבע דאס איז אסאך מער ווי שלא כדרך הטבע. דעמאלטס זעט מען אז אפילו דער טבע איז אויך אלעס דמיונות ס'איז כאילו טבע, אבער ס'איז א דריידל ס'דרייט זיך פון אויבן אלעס איז דער אייבערשטער, דער טבע מאכט אויך דער אייבערשטער, ער דרייט עס וויאזוי ער וויל, דער זעלבער טבע קען זיך דרייען אזוי קען זיך דרייען אזוי, ס'ווענדט זיך גייסטו בדרך הטבע צו נישט, די השפעה איז טאקע א קלענערע התגלות אבער די השפעה פון דעם איז אסאך שטערקער. אמנם קודם האט טאקע געמוזט זיין גדלות ראשון שלא כדרך הטבע צו וויסן בכלל אז ס'דא א באשעפער אויף דער וועלט, אבער שפעטער אוודאי ווען ס'איז בדרך הטבע איז עס אסאך שטערקער. נאר פארוואס האט גענומען אזויפיל יארן ביז ס'איז געווארן בדרך הטבע? ווייל ווי דער בארדיטשובער איז מסביר האט דער טבע געדארפט נזדכך ווערן כדי דער טבע זאל ארויסשרייען אלוקות, דאס האט נאר געקענט ווערן שפעטער פורים, און ווי מען שמועסט אין חזל רעדן טאקע וועגן פורים, אבער נאך שפעטער חנוכה. וואס חנוכה איז געווען נאך שפעטער, איז דאס אוודאי למטה מעשרה אסאך שטערקער, די ענינים פון פרסומי ניסא ס'קומט אונז יעדן איינעם, דערפאר דווקא ביי די צוויי מאל וואס איז געווען קלענערע ניסים, מאכט מען שעשו ניסים לאבותינו. ווייל דאס איז דאס איז די גרעסטע נס וואס די השפעה פון דעם איז אסאך מער. כל האותות והמופתים וכל המאור הגדול, די אינטערעסאנטקייט פון די מופת איז אז ס'ברענגט יראת שמים. נישט משנה ווי גרויס די מופת איז, וויפיל יראת שמים ברענגט עס, און דווקא דווקא די קלענערע ניסים ברענגט אסאך מער יראת שמים ווי מען זעט עס בחוש, ביי די ענין פון פורים וואס איז געווען קיימו וקיבלו, און ביי די ענין פון חנוכה אויכעט. איז לפי דעם וואס א פורים שפעטער וואס א חנוכה שפעטער איז די השפעה אסאך מער, און דאס איז דער יסוד הענין, א שבת קודש וואס דאס איז דער אייבישטער אליין, דאס איז די גרעסטע בחינה און נישט אלע פארשטייען אין דעם. יום טוב וואס איז קלענער והא ראיה אז ס'איז מותר אוכל נפש, די השפעה פון אסאך קלענערע מענטשן כאפן זיך אויכעט מיט. חנוכה פורים וואס מ'מעג בכלל ארבעטן, איז דאך די קדושה לכאורה אסאך ווייניגער, אבער די השפעה זעט מען בחוש אז זעט מען אז אסאך מער. ווי פורים ווי מ'זעט טאקע קימו וקיבלו און אלע זענען זיך מתחבר צו דעם, און חנוכה וואס חוץ פון די ענין פון למטה מעשרה שטייט זיך דאך ארויס די ענין פון רמב"ם מצוה חביבה מאוד, אלע זענען זיך מתחבר צו דעם. ווער ס'צינדט און אלע מאכן מהדרין מן המהדרין און ווער ס'צינדט נאך חנוכה לעכט איז אוודאי דארט א שורש בקדושה און חנוכה די גרויסע תיקונים אויף די וועלט און אויף יענע וועלט. תיקוני נשמות און העלאת הניצוצות אויף די וועלט און אויף יענע וועלט. ווען מיר שמועסן מה הקשר יעדן יום טוב דער ענין פון זכר ליציאת מצרים, אוודאי רוב ימים טובים איז טאקע זכר ליציאת מצרים אבער ס'דא אזעלכע וואס נישט, און בפרט שבת איז דאך דא די גרויסע קשיא. אבער די פשט פון דעם איז, ווי מיר שמועסן באריכות ואין כאן המקום להאריך, א יציאת מצרים מיינט מען נישט דווקא יציאת מצרים, ווייל נאר יציאת מצרים מיינט מען די ענין וואס איז די ענין פון העלאת הניצוצות, אין יעדע עת רצון, אוודאי יעדע שבת יעדע יום טוב ווערט א געוויסע בחינה פון זכר ליציאת מצרים, אז ממש די זעלבע ענין וואס איז געווען דעמאלט ווערט יעצט אויכעט. און דער אמת איז אז במידה מסוימת, ווי שטייט פון מאור עיניים, איז חנוכה איז דא אין זיך די בחינה פון שבת אויכעט, ס'דא ביידע בחינות, ווייל שבת איז דאך די ענין פון דרך הטבע, וואס דערפאר איז טאקע שבת מער ווייל דרך הטבע איז אסאך מער, איז חנוכה פורים וואס דרך הטבע איז אויך דא די בחינה פון שבת. אבער ס'האט דאך די פלוס פונעם יום טוב איז נאך מער. מיר זאגן אביסל אין מצוות המלך פון היינט. ממש זייער אינטערעסאנט מן השמים איז היינט די מצוה כבוד חכמים וזקנים וואס דאס איז היינט די בחינה פון חנוכה פון תורה שבעל פה דער ענין די חיזוק פון תורה שבעל פה וציוה הקדוש ברוך הוא לכבד את החכמים ולקום מפני דארף זיך אויפשטעלן פאר די ערליכע אידן תלמידי חכמים ולקום מפני השיבה סתם אזוי פאר עלטערע מענטש דארף מען זיך אויפשטעלן דרך הידור. אז א עלטערע מענטש מוז מען זיך נישט אויפשטעלן עד כדי כך פאר א גרויסער מענטש מיט די אלע הלכות וואס איז דא אין דעם, אבער א עלטערע מענטש איז אויכעט אביסל דרך הידור דארף מען אויכעט מכבד זיין א עלטערע מענטש און זיך אויפשטעלן פאר אים. שנאמר שטייט מפני שיבה תקום והדרת פני זקן. מ'דארף נאכקוקן די גמרא דארט אין קידושין גוט, מצד אחד שטייט בפירוש אז מפני שיבה תקום והדרת און ס'גייט פארקערט אויך תקום והדרת פני זקן, אז פאר די זעלבע זאך אויכעט פאר די זקן שקנה חכמה, און אויך סתם אזוי פאר א שיבה עלטערע מענטש איז דא ביידע ענינים פון תקום והדרת, אבער למעשה איז טאקע יא דא א געוויסע בחינה פון מפני שיבה תקום דווקא והדרת פני זקן, נאר די חילוק איז וואס הייסט הידור. ס'איז דא א הידור בשם המשל ווי די חזל רופן עס אן וואס דאס איז א קלענערע בחינה פון תקום, אביסל צו אים ווייזן אז מ'געבט אים תשומת לב, און דאס ווערט געברענגט במידה מסוימת אין חזל אפילו ביי א וואוילער גוי אויכעט אז וועגן וועגן מפני דרכי שלום, איז דאס איז די ווארט דאס מיינט מען והדרת דער ענין איז והדרת פני זקן אז סתם אזוי עלטערע מענטש דארף זיין א געוויסע בחינה פון א הידור. אבער למעשה ווי מיר ווייסן דאך פארקערט אז א זקן באמת מיינט מען דאך די זקן זה שקנה חכמה, איז קען דאך נישט זיין אז ביי אים איז דא והדרת און ס'נישטא תקום, איז מילא זאגט מען מפני שיבה תקום והדרת תקום והדרת פני זקן. למעשה איז דא אין דעם אזוי, ס'איז דא א געוויסע בחינה אז הידור רופט מען אמאל אזוי ווי מיר זאגן, אבער ס'איז דא אמאל א געוויסע בחינה אז הידור רופט מען פארקערט, וואס איז מער פון זיך סתם אויפשטעלן, וואס וואס איז ממש אז מ'שטעלט זיך אויף ווי מיר זעהן די הלכה באלד, ווי פאר תלמיד חכמים איז נישט איז נישט גענוג סתם סתם מ'שטעלט זיך אויף, באלד מיר זעהן די הלכות פון דעם. איז טאקע דא דער תקום והדרת פני זקן, און פאר די אמת ערליכע אידן דארף זיין נישט קיין סתם תקום נאר תקום והדרת. און פארקערט גאר, מפני שיבה דארף מען זיך אויפשטעלן, אבער והודרת איז נישט ממש דער סארט תקון, וואס די עיקר איז דאך נישט ווי ס'שטייט, די עיקר איז ווי די חזל האבן מקבל געווען, און מען פרובירט עס נאר אריינצולייגן אין פסוק. און באלד וועט מען זען די הלכות פון דעם. משרשי המצוה, כי מכבוד אדון עולם, די פשט איז דאך זקן זה שקנה חכמה, די עיקר עלטערער מענטש מיינט נישט וויפיל יאר ער איז, וויפיל האסטו קונה געווען חכמה. ווי די מעשה וואס דער רבי פלעגט נאכזאגן פון רבי מאיר פרעמישלאנער, וואס אז זיין גרויסער טאטע רבי אברהם לייב איז געווען אויף יענע וועלט, און האט געזען א עלטערער מענטש וואס מען רופט אים א אינגערמאן, און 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 א אינגערמאן וואס מען רופט אים א עלטערער מענטש. האט ער געפרעגט דאס איז עולם האמת? האט מען אים געזאגט יא. דער עלטערער מענטש איז האט אלעס עס האט גארנישט אנגעיאגט אין די אלע יארן, דער יונגער מענטש האט אסאך מער אנגעיאגט. האט ער געטייטשט מיט דעם ויהי מקץ מען קען נישט זיין א עלטערער מענטש, אין שנתיים ימים ס'נעמט זיך אינגאנצן צאם צוויי יאר. איז דא זאגן די חזל זקן זה שקנה חכמה, די עיקר עלטערער מענטש מיינט נישט קיין עלטערער מענטש, די זקנים מיינט מען די חכמים. אבער עם כל זה איז דא בפשטות אויך מפני שיבה אויף א עלטערער מענטש וואס איז נאך א שומר תורה ומצוות דארף מען אויך האבן דרך ארץ. אויב ער נאר נישט קיין זקן אשמאי, וואס דעמאלטס איז ער פונקט די פארקערטע, דארף מען אויך האבן דרך ארץ. און וואס טאקע די פשט פון דעם? איי דער זקן אשמאי איז דאך אויך א עלטערער מענטש, אבער א מענטש וואס מאכט ממש די פארקערטע, איז דאס איז זיכער גארנישט. א עלטערער מענטש א נארמאלער מענטש, איז ווי נישט משך די יארן האט זיך עפעס צוזאמגענומען, איז דא איז דא א מפני שיבה וואס פון א עלטערע מענטש דארף זיך מאכן א עסק. ווייל לכאורה איז דאך א קשיא. ס'איז דאך דא צוויי דינים, זקן זה שקנה חכמה, אבער שיבה האט דאך מיט די גיל, איז וואס איז משנה זקן אשמאי צו נישט, אבער די פשט איז, פון דעם וואס די תורה האט מגלה געווען זקן זה שקנה חכמה, איז אוודאי איז אוודאי זאגט די תורה אויכעט שיבה א עלטערע מענטש אויכעט, ווייל ווי נישט א עלטערע מענטש איז עפעס דא, אבער איינער וואס איז פונקט די פארקערטע איז גארנישט דא און ס'איז דאך אפשר פארקערט אויכעט, איז אוודאי נישט נאר ס'הייסט נישט קיין זקן, ס'הייסט נישט קיין שיבה אויך נישט. נאכדעם איז דא נאך א זאך. מען זאל לערנען בפשטות שיבה וואס שטייט אין פרקי אבות, מען זאל וועלן זאגן אז זקן מיינט זעכציג יאר און שיבה מיינט זיבעציג יאר, וואס דארף מען זאגן? בכלל מאתים מנה, אז מען זאגט אז מען זאגט שוין והדרת פני זקן אז זעכציג יאר, איז וואס דארף מען זאגן שיבה איז אוודאי זיבעציג יאר. איז כאטשיג מען וואלט געקענט זאגן כדי שלא ליתן פתחון פה לבעל דין לחלוק, אז ס'וועט נאר שטיין זקן וועט מען זאגן אפשר מיינט עס זיבעציג, אז שטייט ביידע איז ווייסט מען אז אפילו זעכציג ווי טאקע דער אר"י הקדוש זאגט אפילו זעכציג. אבער למעשה אין הלכה נישט געפסקנט ס'איז נאר געפסקנט זיבעציג. ווייל למעשה האבן די חזל די בחינה איז אויכעט אמת, אבער די עיקר בחינה בדרך ההלכה וואס איז מחייב האבן די חזל נישט אזוי האבן די חזל נישט אזוי מקבל געווען, נאר שיבה במקרה אז נאר שיבה מיינט טאקע זיבעציג. און אויב שיבה מיינט זיבעציג, איז קען דאך נישט זיין אז זקן מיינט זעכציג, איז זקן מיינט טאקע זקן זה שקנה חכמה. משרשי המצוה כי מכבוד אדון עולם לכוון ישרתיו תלמידי חכמים שבדקדוקי התורה יודעים דרכי השם מצד חכמתם אפילו הילד ויניק מה שהזקן אשמאי לא יכול להשיג ברוב שניו. ולפי שעיקר חיות האדם גברא נברא מפני החכמה כדי שיכיר בוראו לכן ראוי לבני אדם לכבד מי שהשיג אותה חכמה על דרך זה אמרו. בגמרא כמה טפשאי ווי זענען די טיפשים פון בבל וואס זיי שטעלן זיך אויף פאר די ספר תורה און זיי שטעלן זיך נישט אויף פאר א גרויסער מענטש ווייל דער לעבעדיגער ספר תורה איז כביכול מער פון די תורה אליין. זאגט ער אזוי וואס איז די הלכה הרואה תלמיד חכם אפילו זקן ותלמיד חכם יניק וחכים אפילו א עלטערע מענטש וואס זעט א יונגער תלמיד חכם דארף זיך אויפשטעלן פאר אים מלא קומתו. איז א אינטערעסאנטע זאך ווען מען פארט מיט אגד זעט מען אסאך מאל אז זיי שטעלן דארט א פסוק מפני שיבה תקום אז מען דארף איבערגעבן די פלאץ פאר א עלטערע מענטש. אבער ס'איז זייער א שיינע תורה אבער דאס איז נישט די פשט דאס איז דאס איז אוודאי מחייב מצד הסברה אבער נישט דאס שטייט אין תורה ווייל אוודאי נישטא די ענין פון אוועקגעבן די פלאץ דאס איז דאס איז סתם אזוי א זאך מ'דארף עס אליין פארשטיין. נאר מפני שיבה תקום מיינט מען צו געבן תשומת לב פאר יענעם, יענער זאל זען אז מ'איז אים מכבד און מ'שטעלט זיך אויף אים. אבער דער חילוק איז פאר א תלמיד חכם דארף זיין ממש מלא קומתו, און אויף דעם איז דא די ווערטל פון יענקל מילער וואס ער זאגט, אמאל האט ער געזען ווי א בחור זיצט אויפן אוטובוס, און ס'קומט ארויף א עלטערע מענטש, און ער מאכט זיך ווי ער זעט נישט. זאגט ער, גיי איך צו צו אים, בחור, פארוואס פארמאכסטו די אויגן? זאגט ער, איך קען נישט זען ווי א עלטערע מענטש שטייט. על כל פנים, דארף פארן תלמיד חכם דארף מען זיך אויפשטעלן מלא קומתו, פון ווען ער קומט אן אין זיינע ד' אמות, און ער דארף בלייבן שטיין עד שיעבור מכנגד פניו. פשט אפילו ער זעהט אים נאך איז נישט קיין פראבלעם, אבער עס זאל זיין יא אויב ער נאך כנגד פניו דארף ער שטיין, אויב ער איז שוין אוועקגעגאנגען פון כנגד פניו איז קען ער זיך שוין זעצן. און ער טאר נישט פארמאכן די אויגן אזוי ווי ער זעהט אים נישט, אדער אויסדרייען די קאפ, אויף דעם שטייט ויראת מאלקיך ווייל דער אייבערשטער זעהט. און אפילו איין חכם איז מחויב צו מכבד זיין די אנדערע חכם. יעצט, דאס איז אלץ געזאגט געווארן אז ס'איז סתם א חכם, אויב אויב ס'איז זיין רבי, איז נישט גענוג ד' אמות, נאר פון ווען ער זעהט אים דארף ער זיך אויפשטעלן, און ער דארף בלייבן שטיין ביז ווען? ביז ער זעהט אים שוין נישט בכלל. נישט נאר אז ער איז יעבור מכנגד פניו. אדער ביז דער רבי האט זיך אוועקגעזעצט. כבוד רבו איז פאר כבוד אביו. אבידת רבו קודמת לאבידת אביו, פארוואס? ווייל אביו מביאו לחיי עולם הזה, ורבו מביאו לחיי עולם הבא, איז אויך דא די ווערטל פון יענקל מילער, זאגט ער אבידת אביו ואבידת רופאו, אבידת רופאו קודמת, חס ושלום, ווייל כי אביו מביאו לחיי עולם הזה, ורופאו מביאו לחיי עולם הבא, ווי ר' נחמן זאגט אז די דאקטוירים, אוודאי איז נישט אלע דאקטוירים, אבער אסאך דאקטוירים זענען שליחים פון מלאך המוות. אבער ווי דער דין אז דער טאטע איז א חכם, אפילו דער רבי קען מער לערנען, איז אביו קודם. און די חזל זאגן מורי רבך כמורי שמים, החולק על רבו כחולק על השכינה. און מען טאר זיך נישט קריגן מיט א רבי, מען טאר נישט זיין קיין מערער אחר רבו. אבער מען האט שוין גערעדט דאס מיינט נישט אז אויב ער איז א תלמיד חכם שהגיע להוראה און ער פארשטייט א זאך אנדערש פונעם רעבן מעג ער פסק'ען מעג ער טראכטן אנדערש און פסק'ענען אנדערש, אבער נישט קעגן דעם רעבן אויף א אופן אז ס'זאל זיין געטשעפעט. און מען טאר בכלל נישט זיין א מורה הלכה בפני רבו חייב מיתה איז א געפערליכע זאך אפילו ער פסק'נט די זעלבע הלכה ווי דער רבי, נאר אז ס'איז דא בינו לבין רבו י"ב מיל, דערפאר טאמער ער וויל זיין א מורה הוראה אדער וואס, ער וויל זיין א רבי א רב בחיי רבו, דארף עס זיין אין א אנדערע געגנט ס'זאל זיין ווייט י"ב מיל. אזוי קען זיין אז שם ועבר אויך, שם איז געווען אין ירושלים און עבר קען זיין איז געווען אין צפת, ס'דארף זיין ס'דארף זיין ווייט. מ'זעט אין גמרא אויך האט דער רבי האט אמאל געוויזן אז ווען א מענטש איז געבויגן פארן רעבן אינגאנצן מעג ער וואוינען לעבן רעבן, אז נישט איז אל ידור במקום רבו. אם קיבל רשות מרבו להורות מותר להורות. מכל מקום אמרו גדולי חכמים דבמקום רבו לא עלתה להם לפסוק אפילו ביעי בכיסחא זיי האבן נישט מצליח געווען צו פסק'ענען אפילו אפילו א קליינע הלכה פון ביעי בכיסחא האבן זיי אויך נישט מצליח געווען צו פסק'ענען במקום רבו. במקום רבו דארף מען נישט פסק'ענען. אבער על כל פנים מעיקר הדין אם קיבל רשות מרבו להורות מותר להורות. אבער אויב ס'איז להפריש מן האיסור ס'האנדלט זיך א מענטשן אויב איך קען נישט פסק'ענען ווען מענטשן ווען מענטשן מאכן עבירות און איך מוז פסק'ענען איז מותר לעולם ומצוה איכא ס'נישט נאר א מותר ס'איז א מצוה. טאמער דער רבי איז געשטארבן מאכט מען קריעה אויף אים ואינו מאחר לעולם אבער דאס איז נאר ברבו מובהק שלמד רוב חכמתו ממנו און א גדול הדור האט א דין פון א רבו מובהק. אזוי האב איך אויך ליידער ליידער געריסן קריעה ווען ווען. ווען דער רב איז אוועק, געווען ווען דער רבי איז אוועק רעדט שוין רבי. א רב שמחל על כבודו כבודו מחול, אבער אבער נישט אז מ'איז אים מבזה ממש, אויב מ'איז אים ממש מבזה, דעמאלט זאגט ער אינו יכול למחול. אשת חבר איז די הלכה הרי היא כחבר וצריך לעמוד מפניה, אז ס'קומט אריין אשת חבר דארף מען זיך אויפשטעלן, אבער טאמער דער מאן איז אוועק איז נחלקו הפוסקים צו צו מ'איז מחויב צו מכבד זיין נאר מדרבנן צו איז אפילו מדאורייתא, אבער ווען דער מאן לעבט איז זיכער מ'איז מחויב צו מכבד זיין אשת חבר מדאורייתא ממש, ווייל והיה לבשר אחד איז זי אזוי ווי דער חבר אליין. כ'וועל זאגן אביסל אינעווייניג אין קדושת לוי. הכלל הוא בראש השנה ויום הכיפורים הקדוש ברוך הוא פוקד ישראל לטובה. רק בחנוכה ישראל רואין הטובה בשכל ובמחשבה. ראש השנה יום כיפור האט דער אייבערשטער פוקד די אידן לטובה. אבער נישט אלעמאל זעט מען די טובה. מען זעט, מען זעט למשל שמחת תורה האט מען נישט געזען די טובה, עס איז געווען א גרויסע הסתרה. עס איז באמת געווען א התגלות אלוקית, אבער עדיין איז עס נישט געווען הראינו השם חסדך. אבער חנוכה ווערט א התגלות אלוקית, מען הייבט אן צו זען די טובה. כי עיני העדה פירש רש"י על חכמי העדה. לכך בחנוכה בנרות איז די בחינה מ'הייבט אן צו זעהן, כי לשון ראיה. ואחר כך פורים הוא הדיבור, פורים רעדט מען כי קורין את המגילה, ובפסח הוא במעשה שאוכלים מצה, לכך חנוכה שהוא על הראיה ובחודש כסלו הצירוף הוא וירא יושב הארץ הכנעני שמורה על הראיה. אויכעט קען זיין די בחינה פון די צירוף פון חודש כסלו וירא יושב הארץ הכנעני, אז אפילו למטה מעשרה אפילו ווער ס'איז בחינת יושב הארץ הכנעני, אבער חנוכה איז דער אותה מלבד מ'קען זעהן מיט די פליישיגע אויגן כדי להודות ולהלל, אלע זענען מודה לשמך הגדול. אז ס'נישטא קיין כוחי ועוצם ידי, ס'נישטא גארנישט, ס'איז אלעס דער אייבערשטער. דא האט מען שוין געזען שמחת תורה אויכעט אז אין עוד מלבדו, און אוודאי אז ס'קומט חנוכה קען מען קען מען אוודאי זען אויפן גוטן אופן, וואס חנוכה ווערט המתקת הדינים. זאגן ווייטער אביסל אביסל אין חומש אין פרשת השבוע, וישב יעקב זאגט די הייליגע תורה, ביים דבוק אין אייבערשטן. זאגט די הייליגע תורה וישב יעקב בארץ מגורי אביו בארץ כנען. מיר האבן שוין נעכטן גערעדט, ארום גערעדט ביי די שיעור ביינאכט באריכות, אז ווען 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 יעקב אבינו האט געוואוינט אין ארץ ישראל, האט ער געזאגט הריני מוכן ומזומן לקיים מצות עשה של ישוב ארץ ישראל. מ'האט שוין גערעדט אסאך מאל אז מ'קען זיך דא פשעטלען צו ס'איז יא אין די מנין המצוות צו ס'איז נישט אין די מנין המצוות, אפילו לויט די ווי דער רבי סאטמאר ברענגט אפ אז ס'איז נישט אין מנין המצוות, מיינט נישט אז מ'איז נישט מקיים קיין מצוה, ס'מיינט צו זאגן יעדער איינער ווייסט אין די פאזעל פון מנין המצוות איז א שאלה וויאזוי מ'רעכנט עס, איז די שאלה צו דאס איז במנין המצוות צו נישט, אבער עדיין דא גענוג זאכן וואס איז נישט במנין המצוות און ס'איז לכולי עלמא דאס איז א מצוה, ס'איז סתם אזוי א שאלה וויאזוי מ'רעכנט די תרי"ג מצוות. און חוץ פון דעם, ווייל ישוב ארץ ישראל איז נאך העכער פון די מצוות, אזוי ווי די תורה אליין וואס דאס מיינט מיט די מעשות פון די תורה וואס דאס איז העכער פון די מצוות, די זעלבע זאך ישוב ארץ ישראל נאך העכער פון די מצוות, ווייל דאס ברענגט צו צו מקיים זיין די מצוות. אפילו אין די ערשטע שלבים ווען מען קומט אין ארץ ישראל, דווקא דעמאלט ווערט די גרעסטע מניעות פון כל הגדול מחבירו די אלע זאכן, אבער בסופו של דבר אז מען האט אביסל געדולד און מען פרובירט צו טון די מינימום השתדלות וואס מען דארף טון, קען מען זען בחוש ווי מען זעט היינט אז דווקא אין ארץ ישראל איז די גרעסטע מרכז פון אידישקייט. איז ממילא דאס איז די פשט וואס מען זעט אין תורה כסדר אז ארץ ישראל ברענגט צו צו די אלע מצוות. איז דאס איז דאס הייסט וישב יעקב בארץ מגורי אביו בארץ כנען. אזוי ווי ס'שטייט פון ר' אהרן הגדול אז עצבות אז א עצבות איז נישט קיין עבירה, אבער די טמטום הלב וואס עצבות ברענגט קען די גרעסטע עבירה. קען נישט צוברענגען. און די זעלבע זאך זאגט ער, מקווה איז נישט קיין מצוה, אבער די קדושה וואס מקווה ברענגט קען די גרעסטע מצוה נישט צוברענגען, איז ישוב ארץ ישראל נאך העכער פון די מצוות, ווייל דאס ברענגט צו צו מקיים זיין די מצוות. און דאס איז וואס די ערשטע רש"י אין פרשת בראשית אמר רבי יצחק. דאס איז די פשט. לא היה צריך להתחיל את התורה, ווייל קודם דארף מען דאך מצוות, ווייל די גאנצע תכלית איז דאך מצוות. אבער מ'הייבט אן מיט ארץ ישראל. ווייל צו זאגן ווייל ארץ ישראל די וועלט זאל אנערקענען אז ארץ ישראל געהערט פאר אונז כסדר אלעמאל, ווייל ס'איז גאר וויכטיג ארץ ישראל, ווייל דאס ברענגט צו צו מקיים זיין די מצוות. איז בעצם שטייט דא אין פסוק צוויי זאכן, וישב יעקב זאגט די תורה בארץ מגורי אביו קומען וואוינען לעבן טאטן. שטייט אויבן אז זיי קומען וואוינען לעבן טאטן. מיר האבן נישט קיין השגה לפום דרגא דיליה פון יעקב, וואס איז מיט אל תיטוש תורת אמך, האט ער דאך געדארפט טראכטן אז ער קומט וואוינען לעבן די מאמע אויכעט, און וויבאלד ער האט נישט אזוי געטראכט איז די מאמע אוועק. אבער דעם טאטן וואס ער האט געטראכט האט ער עס געקענט אויספירן קומען וואוינען לעבן טאטן. און נאך א זאך איז בארץ כנען דאס דאס ארץ ישראל, וויאזוי זאגט מען דאס איז צוויי דינים. שטייט דא אין בעל הטורים שטייט בגימטריא ישב לקיים מצוות כיבוד אב, אבל בשכר הכבוד זכה עשיו לכל בשכר הכבוד זכה עשיו לכל הכבוד הזה. פשט איז, וויבאלד ער האט געזען, ערגעץ ווערט געברענגט אין דעת זקנים געדענק נישט ווי, אז ער האט געזען אז עשיו האט די וועלט, האט ער פארשטאנען אז ס'איז וועגן די מכלומר'שט כיבוד אב וואס ער האט, און וועגן די ישוב ארץ ישראל, איז ער אויך געקומען וואוינען אין ארץ ישראל און מאכן כיבוד אב, וואס אזוי וועט ער קענען האבן די וועלט אויכעט. ער האט נישט געמיינט זיך, אבער פאר כלל ישראל זאל קענען זיין די וועלט אויכעט, האט ער געזען מיט די אלע ברכות וואס ער האט, און עשיו האט נישט, אבער ניין, דא דארף זיין די כיבוד אב מיט ישוב ארץ ישראל, וואס דאס איז פירותיהם בעולם הזה אויכעט. איז דאס איז די פשט פון דעם אויכעט וואס ס'שטייט דא באלד וועט מען זען בהמשך. ביקש יעקב לישב בשלווה, ער האט נישט געמיינט זיך די כלל ישראל, ער האט געוואלט פירותיהם בעולם הזה. איז ווייסט מען דאך אז איינס פון די זאכן איז טאקע ותלמוד תורה כנגד כולם, אבער צו דעם האט ער אויך צוגעשטעלט כיבוד אב און ישוב ארץ ישראל, און נאך א זאך שטייט אז שכר יסורים איז שכר יסורים איז יא דא אויף די וועלט אויכעט, יראה זרע יאריך ימים, און שטייט אויס אין פרקי דרבי אליעזר, תנא דבי אליהו, אז שכר יסורים, מ'האט שוין גערעדט אסאך מאל פארוואס, ווייל דאס איז עלמא דאתכסיא אויף דעם איז דא די וועלט אויכעט. דאס איז פשט, קפץ עליו רוגזו של יוסף, אבער דורך דעם וואס ער האט געהאט יסורים האט ער ממשיך געווען פאר אידישע קינדער פירותיהם בעולם הזה אויכעט. דאס וואס מיר קענען שורד זיין אפילו בעולם הזה בזמן הגלות איז בזכות פון די שוועריקייטן וואס יעקב מיט אלע צדיקים זענען אריבער און זיי גייען אריבער. מיט דעם זענען זיי ממשיך ס'זאל קענען זיין גוט פאר אידן אויף די וועלט אויכעט. מ'וועט דאך רעדן אסאך אין די אלע ענינים, זאגן אביסל אין רש"י, ס'וועט זיין גענוג אויף יעצט, זאל דער אייבערשטער העלפן, גייט אריין וישב יעקב, ביקש יעקב לישב בשלווה, ס'זאל קענען זיין גוט פאר אידישע קינדער אויף די וועלט און אויף יענע וועלט, אלע אידישע קינדער זאלן האבן א תיקון אויפן גוטן אופן, מ'זאל זוכה זיין און טאקע זיין בארץ מגורי אביו געווען ביים טאטן, בארץ כנען האט זיך מכניע געווען ווייל מ'טאר נישט זיין קיין מורה הלכה בפני רבו, דארט האט ער זיך אינגאנצן מכניע געווען, דער אייבערשטער העלפן מ'זאל זוכה זיין צו אלע ישועות, א פרייליכן שבת, א פרייליכן חנוכה.